preciso. Ahí está otra vez. Deben saber que vamos para allá. No puedo creer que no haya nadie. Se esconden. No todos los Vanir son grandes guerreros como nuestra Freya. Para los que sobrevivieron a la guerra es más fácil ocultarse en la selva y escudarse en la naturaleza. Cuando derribe este muro, atacamos. Sí. Nadie por aquí. ¿A dónde fueron todos? Es una emboscada, no hay duda. Sí. Podemos llegar desde aquí arriba. ¡Atención! ¡Lo sabía! ¡Vienen por el lado derecho! ¡Cuidado, hermano! Esperemos que esto afecte a las fuerzas de Odín, al menos por el momento. No creo que Asgard se vaya a quedar sin soldados pronto.
nada. Todavía sigue ahí arriba. ¿Otra emboscada? ¿En serio? La tercera es la vencida. No son inteligentes. Ajá, eso también. Creo que lo que estamos haciendo ahora es igual a lo que sucedió en el santuario de Score y Hato. Los lobos volvieron a Vanaheim y nosotros estamos rescatando la luna. Sí, recuerdo la profecía. ¿Acaso no te preocupa? Si todo lo que estamos haciendo ahora ocurrió en el santuario de Yutna, No olvides el acuerdo. La profecía no determinará nuestro proceder. sí. Nuestros aliados nos necesitan. Son la prioridad. Hermano, tomamos el camino ¡Espera! equivocado. ¿Qué es eso? ¡Wyvern! ¡Bestia horrible! ¡Cuidado de nosotros!